Sit and listen to what I say from the cover page of the button one. Each man moved to his land. Who keeps the hand and who turns left? The man I drew down the block path. The street light glare and the dark in the stand. Scattered talkings over the street. There are two ways at least in the land of the free. Let's call it postulate of liberty. Liberty. It's harvest, rest is sweet. What will bring out tomorrow? So hard to stand up and hang on. With all those gentle smiles, will all bring you sorrow. Don't let them in now. Hang on, hang on. We're struggling to get you whole at your best. So let us bleed, fill up your glass, and don't be scared of losing your place. And you stop, just shut your mouth. We walk a road of it when you glance. You can understand the aims of our plans. Design and happy me. When you're all alone, handle the rain. Asking where do we go from you when your word trained nose can control the pain. You find us really just one way. It's others, less is wait for what will bring up tomorrow. So hard to stand up and hang on. With all those gentle smiles, without a bring sorrow. So let them hit now, hang on. Listen to what I say from a cover page to the bottom one. Each man moved to his left. Oh, kids are hiding, who turns left? The midnight true down the creek path. Streetlights glare and the darkness dead. The morning glory and the sunset. Your word change.
Grazie, benvenuti. Noi siamo i Morbid Chicken, che non significa pollo morbido. Consultate bene il vocabolario. Questo era un pezzo di tanti anni fa, scritto verso la fine degli anni '80, quando suonavamo con una band che si chiamava Turn Sour. Però insomma, in qualche misura mi sembra che ancora sia ascoltato. Questi primi pezzi sono tutti un po' presi da quel periodo là. Contendiamo il bassista ormai. Quando né il bassista né il batterista erano ancora nati. Ma sì, non siamo mica così vecchi. No, veramente, sono tutti venuti molto dopo. Vediamo pure il punto, perciò vai ragazzi, ascolta ragazzi, vediamo pure il punto. Before a chance was lost, you used to be a good guy, walk car saver. Never took a step, I said we sure went and laughed. Now he's out in the road like southbound. Hot wind giant was sweating his hand. So everyone talk about photos you're going. You'll always have a back in cold bring it on. I walk out my handy fool. I walk out my handy fool. I walk out my it couldn't work. They only had to pack you in the same rotten scheme. Now she's out on the porch, silent. It's early in the morning, she's walking out alone. She hears a voice saying, "No, you can leave now, but no one will open when you'll be back at the door." Not me, walk out back at the door. Not me, walk out back at the door. Not me, walk out back no more. Looking for in another land of pain with no what turns out real and can't be told. So far from freezing naked, suffocating. It's a faking, not a breaking. Time for quitting, leave it all behind.
si continua a chiamare Your Hometown, ed è un pezzo che... Your Hometown in inglese significa la città dove hai casa, no? Your hometown, non una città qualsiasi. Ed è una storia di due persone che invece pensano che per cambiare la propria vita debbano lasciare la propria hometown, senza capire, se non dopo, che in realtà quello di lasciare la propria città non è né una condizione necessaria né sufficiente per cambiare realmente la propria vita. Infatti tornarono. Bravo Davide! Questa è una lex data da Seneca nelle lettere a Lucilio. 10 in filosofia, cioè 10. E il prossimo brano è sempre dell'epoca, si chiama Astronauts, parla ovviamente di astronauti, una delle primissime missioni nello spazio, pure quella che sembrava dovesse promettere tanto e ha mantenuto tanto poco.
c'è un salto temporale. Le Tanzaura in Suone, qui erano forse erano nati, questi pezzi sono della prima metà degli anni 2000, quindi sono usciti su un disco che si chiamava A Matter of Time, una questione di tempo, che sembrava già all'epoca essere poco, insomma era intorno ai 40. Passati i 50 il tempo è una variabile indipendente. Questo pezzo si chiama Shake It Off ed è un invito a scrollarsi di dorso, shake it off, posture, copertine, immagini sbagliate, soprattutto posticce. Questa roba. Coach significa preso in trappola, incarcerato, più o meno come mi sentivo intorno al 2003-2004. Prima di scoprire l'etica nicomachea grazie a mio figlio filosofo. Rimaniamo più o meno in zona, sì, sempre da quel disco lì, Metro Time, questione di tempo. C'è un altro pezzo abbastanza angosciante, si chiama Sleepwalking, che è una sensazione che si prova quando si è sonnambuli, si cammina dormendo, Sleepwalking.
I'm trying to reach you, but I'm slipping down the pit. I'm sleepwalking, sleepwalking, sleepwalking. See that love is bound to bring yourself alive. If every lover has come to slay a loved one, regretting the skin time, retaliation, until there is no sense other than separation. Facciamo la lenta, dai. Roses and Thorns, questo pezzo si chiama sempre da quel disco lì e significa rose e spine. E parla di quel momento nella vita in cui delle rose uno pensa di essersi ritrovato in mano soltanto le spine, che questo è quello che la vita gli abbia riservato, ma può essere che in realtà sia semplicemente una maniera di prendersi in giro da soli.
Sono tutti pezzi originali, parole e musica del sottoscritto. Ma li stiamo a cantare. Quindi se non vi stupite se non li conoscete, ecco. Ci siamo quasi, gli ultimi 3-4 pezzi. Questo è uno dei più recenti, addirittura del 2012.
Giacinto. Questa è la penultima canzone, si chiama Reality Parade, è un po' una maniera di prendere in giro i reality, scritta più di 10 anni fa, quando erano appena uscite le prime edizioni del Grande Fratello e soprattutto dell'Isola dei Famosi. Insomma, bisognerebbe conoscere un po' l'inglese, ma vi assicuro che il testo è veramente carino. Lo scrivo in italiano, sennò poi si capisce. Reality Parade.
cabaret. Join the cabaret. Unitevi al cabaret. Last but not least, e qui ritorniamo indietro agli anni 80. Questo pezzo si chiama Money, che è l'abbreviazione di Money speaks for you when you don't. I soldi parlano al posto tuo quando tu taci. Scritto nel 1988-89, uno sprazzo di lucidità. Lo cantavamo durante le occupazioni dell'universitaria della Pantera nel 90, me lo ricordo benissimo. Ci sono voluti 30 e passa anni per recuperare quella lucidità, completamente persa poi negli anni successivi. C'ha 20 pedalini. Tutti i pedali. Stasera mi ha detto dobbiamo lavorare.